aiaiai Vedi, vedi, mi faccio male Sorridete prima Ma qui ti faccio male Anfacce E io non miro anfacce, però questo qua è da sbirgola Vabbè, basta Questa miro un po' e faccio nella mano Vedi? Non passa Vabbè, basta, anche quando sei Non c'è una linea Qui c'è una linea? Non c'è una linea Non c'è una linea Non c'è una linea Una sigaretta, una cosa E qui c'è una linea Io non c'è un po' Troppo Ehm, non c'è un po' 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 Ehm, non c'è un po'